紧啊。Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. 欢迎来到Sky大舞厅。有一个人叫阿达，他很有名，大家都认识他，因为他的老非常大。 紧啊。